Мәртәбәле форумды Сибай ҡалаһы башҡорттары ҡоролтайы башҡарма комитеты менән берлектә Урал Батыр Сәсәндәр мәктәбе етәксеһе, Башҡортостандың атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре, Рәсәй күңеле премияһы лауреаты Асия Ғәйнуллина ойошторҙо. Сәсәния белдереүенсә, һәр төбәк үҙенең туҡыу сәнғәте һәм бала һуғыусылары менән дан тотҡан. Бөгөн республикала был сәнғәт төрө бер яҡлы ғына үҫеш ала, сөнки һәр райондың бала һуғыусылары, туҡыусылары үҙ йүнәлешендә эшләй. Biz Baymак районы Таһир ауылынан килдек. Мына ошолай көрүстәрде, был көрүс дип атала бит инде. Көрүстәрде заправлять итте. Була был башҡортта әйтһәң арыты була. Мына ебен үткәреп алыу шул арыты дип атала. Арыты? Арыты. Без дә ошолай дип әйтәбез булай. Хәтта ебен үткәреп алыу арыты була. Хәзер нимә эшләйһең дигән ашыгылар? Әле өйдә бала тугабыз. Бұл хәзер нимә эшләйһең? Был мына шул бала туга торган станокты эшкә әзерләйбез. Эшкә. Бала туга торган станок был, шуны эшкә әзерләйбез. Ошо ебен үткәрәбез, әле ошо yerдә ана тарагын үткәрәбез, тарагынан аша үткәрәбез әле. Эше күп. Көне буена әйтәм, мына өйдә берүҙең эшләһәң, ошо ни? Эш. Biz Yılayır'dan geldik. Üstümüzde bizim Yılayır'da Tenkebike Ağinliler Klubu var. İşlep gelebilir 17. yıldan alıp. Türlü işler işleyiz. Buna kadar oşunday balık soğuğu usulun kurup kaldık da тоже былтыр келіп форумда bulduk. Мына быйыл келдік. Былтыр былай ғана хугырға үйренгенdik. Мына быйыл толқынлап теге яқта ана еще асалы баластары хугырға үйреніп қарап алдық. Мына хәзер үҙебеҙ толқынлап хугырға аның икән акасы мына немәһелә икенсе төрлө була икән турағына түгел, толқынлы гына. Шуның өсөн бик матур, сара кыуанып, шатланып, инде килгәнебеҙгә шатланып ултырабыҙ, кыуанып. Был станокта хәзер үҙегеҙ эшләнегеҙме әллә? Юк, бында станоктар бында үҙҙәренеке бар ине. Был бәләкәй генә ул. Аның размерҙары төрлө, быныһы бере икенсе, может, шарфтар эшләргәлер, или икенсе төрлө. Былай беҙҙең үҙебеҙҙә беҙҙең 70 сантиметрлымы әле? 70 сантиметрлы беҙ үҙебеҙ алдык. Тәңкәбикәләргә лә алдык, үҙебеҙгә лишнәйҙәргә лә алдык. Өйҙә тоже һуғабыҙ. Бында баяғы үҙебеҙҙең әҙерәк опытыбыҙҙы арттырайыҡ дип, мына килеп, өйрәнеп ултырабыҙ. Икенсе форумдың төп маҡсаты республиканың иң оҫта туҡыусыларын бер майҙанға йыйып, уларҙың эштәре менән танышыу, оҫталыҡ дәрестәре биреү, алыу, йәш быуынға өйрәтеү һәм Башҡортостанда туҡыу мәктәбе булдырып, уны ил кимәлендәге юғары сәнғәт өлгөһө итеп танытыу. Асия Солтан ҡыҙы ҡатнашыусыларға бишек йырҙарының, бала бәүелткәндә көйләгәндең, эпостарҙың, әкиәттәрҙең балаларҙы тәрбиәләүҙәге роле тураһында ла бәйән итте. Мына минең Байгужина Беҙерниса борындаған қалған балақ ошо еп менән һуҡҡандар шайтып иләп. Ошо епте иләп, матур итеп, ошо айтып нимә һуҡҡандар. Мин мына хәҙер эшләй алмайым инде. Мына ошо балаҫ 3 метрдан һуғылған балаҫ, боронғо балаҫ. Әсәйем 19 йылғы булған, борондан һуҡҡан боронғы станокларыбыҙ да бар. Ошоно һуҡҡан. Хәҙерге станоклар инде мына хәҙерге мына мындағы булған станоклар мына ошолар инде. Мына ошолар ике баҫма дип атала, ике баҫма. И мына дивандыҡы, кресланыҡы, мына кресланыҡы инде. Мына шул бүтәннәр инде мына ҡыҙларҙыҡы бар инде. Юлдыбай ауылы ҡыҙларыныҡы, мына Юлдыбай ауылы ҡыҙларыныҡы. Сарала оҫтабикәләр бала һуғыу станоктарының төрҙәре менән танышты, еп һыҙыу тәртибенә төшөндө. Шулай уҡ төрлө станоктарҙа бала һуғыу буйынса оҫталыҡ дәрестәре ҡараны. Туҡыу, бала һуғыу маһирҙары ҡыҙыҡһыныусыларҙың һорауҙарына яуап бирҙе. Сарала ҡатнашҡан иң етеҙ, тилбер ҡуллы оҫталар төрлө номинацияларҙа билдәләнде. Уларға иҫтәлекле бүләктәр һәм дипломдар тапшырылды. Шулай уҡ һуғыу станоктарын эшләгән оҫталар ҙа билдәләнде. Бала һуғыусыларының икенсе асыҡ форумы оҫталарҙың һәм өйрәнсектәренең күңеленә дәрт өҫтәне, рух күтәренкелеге бирҙе. Дилбәр Султангилдина, Фәруәз Рафиков, Руслан Көмөшколов, Любовь Карпова. Яңылыҡтар өсөн.